Well bar peci kikome ka ma watye iye live itye ka neno Acholi Pro Hivo TV en ma yabo kamera i kome ni kikome ineno stage tye set system tye ka hanging malo tye ka lyere kita voice me wire myero obedo free calo gin pa nyoki Pinye mere tye maber ineno jami kikelo kom kitye ka unpacking so tin aye nine the venue is bar paco kit ma ingeyo kwede ni and DJs cinggi tye ka ilo MCs dwangi tye ka ilo in ki kunu bene ageni mogo nongo jebani tye ka ilo. Ci dano weng gurwatte kany ka yelo pien luwer bene tye atera atye ki lawote mo kany mogo nongo mito waco gin mo manok. Ya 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 this is Numa Howard this is Numa Howard bin iyom cwinyi bin iywe wii ki inge lwak kare ma ibedo ka neno ne iti matek olo wek bene kwoni obed yot ikin co welewu so this is the right time me bino ki girlfriend ni me bino ki latoni ngat mo keken ma inongo cwinyi omaro ni myero ibed kwede nyo ikat mwaka kwede wajolowu tye ni Numa Howard. Wajolowu ki cingwa apar, wamake kany ka idonyo. Lubanga ogwokwu weng. Aneno lutino alip abic ki jo madongo alip apar vip alip pyeraryo ki bene table bene tye jami eni weng binongo tye accessible security tye matek numa dong odoko part of tekwaro me Northern Uganda is a culture ma dong Kikwero mwaka ki mwaka ka kikato mwaka wang ma wangeyo angagi ma obedo ka galo wangwa pi mwaka acel-li nomination otimme i bolo kwir ma contributing pacent pyerdek gin ma pire tek wii myero pe guwil pacent pyerdek keken pacent pyerabiro kulu in ibinongo ki i dye bar ka eni-ni ci in macalo itye creative itye lawer content creator any category nen ni ibino inyuto dironi pacent pyerabiro kulu pud tye kany ma dit ma tye ka kuri. Jal, wutye iye wa? Ber.